Phaitol a Malgal jou tila, Phaitol khopi hung lhun laitah, nungah gollhang hoithei laitah. Jan hi a, iga chena, aso kathamnu, a inneipa anu, Veikholhing loi nungah lai. Tehsepi chu na. Keiho jong gollhang cheh. Tua amaho jong damcheh nalai uve, nungah ho jong. Nemnu, nurse, staff nurse lenpen nu jong. Tua Aminthang Seiji nu jong dam nalai na khu. Tua kala phoh khat kasah da hi. Aphoh a chu Pu Sehkhoen, Lalte, kei, a upa Thenjakai, chuteng le Pu Helkhokai, chuteng le Helkhoen, gollhang ka i a lai cheh u. Kahi uva nungah ho la kahel u le kaheldoh a, heldoh ding dan umlou keiho mi ang sese chun. Tua chu, la kasah u ahi. Ahile, hiche a chu Phaitol a tournament hung um ahi. Tournament hung um le Lungphailum in volleyball a jong first kala u, football a jong first kala u, nungah ho ring a jong, tua Tuibong a Nempi loi khu ahiuve. Amahon jong ring a first ala u. Abona first kapo u ahi. Hiche laiya chu, keiho jong maljin jong kahi a. Tua kaga sim Helkhokai ti ho chu Phaitol gollhang ahiuve. Thenjakai. Tua, Veikholhing upa loi, Pu Seiye te loi. Ahile Lal, tua chu, kakigol ngai thei dan dan u chu aji umlou. Nungah ho chu, kichang chang a kihel lou, pheng pheng a kiche a. Anungah hel dan dan chu kihi chu, imacha kisei ngam lou. La kaphoh u. Pu Sehkhoen chu akai kasemsah u, ama chu solfa them in tin. Pu Sehkhoen Singsunpa chu. Lengdang lanu sangin nahoi chung chu nui. Leisang tat bung kai phun dai sangin jong. Jai ron dol tang king mun le, leikot Lungphailum ho jouse sangin. Amin che in jailan ki-oi hen lang. Ting kho nei them lal nei ting, bonga tainu Veikholhing, nahoi chu mi nemnu le ning tin hoi. Tua, Veikholhing a chu Paotinmang nu kha, kinga hun acheng. Hun sapa kit ning kati, kagollhan lai lau, ka i a lau. Lengdang lanu sangin nahoi chung chu nui. Leisang tat bung kai phun dai sangin jong. Jai ron dol tang king mun le, leikot Lungphailum ho jouse sangin. Amin che in jailan ki-oi hen lang. Ting kho nei them lal nei ting, bonga tainu Veikholhing, nahoi chu mui nemnu le ning tin hoi. Jan a ilen nanu chu. Sa khum le chen akai jong kai. Kathoh lou chu sa. Ga that ta di che houlim chu. O, ni vang hom ni tia, ipao vang kisim mong mong lou. Ala tho tan ni tho le ni ti le Lusei ho le Hmar hon tho tan ni tho le ni, nilai ni, ni nga ni ati kit nu le. Ei pao a kisei lou. Atulai a chapang ho ahi kit nu le. Sunday, Monday ati kit nu le, ei pao momo lou. Ala hon khat sen ning tho ka lei pap pu ati kit nu le, Meitei pao a kisim. Ka eng se ten ten a la a kasa. Ning tho ka lei pap pu, yum sakei sa sakon se. Yum sakei sa sakon sem, irai thangsa nungma ing, irai thangsa nungma aye. I pao u i ngailut lou dan vetsahna a, Meitei pao a nikho kisim la a kasa lou. Khangui thim thupna nangin sit lhei, hanga o sul lou jang lum so. Hanga o sul lou jang lum so. Sul lou jang lum sung nahi, tiang thah khan nou, gul lel din kum so nin mangu, gul lel din kum so nin mangu, kum so nin mangu. Tavang kuna tulai pao le CBS ati va kho. Nga ve le i pansah phet na va se jang khopi a ai kam kona kho sung hoi ta ka do tu ang kho um na lai e. Sung sunga chu Chavang Kut la chu ka pho e. Tun akai chom hun sa tang e. Tu masang peh a Varko akiti in, Chongmun te ko thi chunga, ipiu ti da, inou ti dam, Nikhongpi Lapho. Upa satsa ivang ho nina anu me. Seinou gol cheng sa banga atatna. Seinou gol cheng sa banga atatna. Ngaicheng in thong nuse tama le leu le. Ngaicheng in thong nuse tama le leu le. Chongkhotang moi ngil ni hung puna. Chongkhotang moi ngil ni hung puna. Ngaicheng thong nuse nu ivang khu e. Limbel vanmang min loi bang athan nau. Limbel vanmang min loi bang athan nau. Limbel vanmang min loi bang athan nau. Limbel vanmang min loi bang athan nau e. Chung Pathen in kum son hai bang ngang hen. Chung Pathen in kum son hai bang ngang hen. Mizo gal lai ta Christmas ding naiya, chapang sikul, chapang hung soti ho, pol 10, pol 9, pol 8, kihal phil phel lai ta a, Chongmun te, army akho jing hon, mi ko ni kho kho na athau. apiu anu, nukhongpin, achate khomol a chu aset vum jeng u ahi. Hiche a chu ala choina ahi. Hoitah in gel leu chun, ala cheng chu nahung geldoh doh diu ahi. Kasah phat kit ahi. Pu pasat sa i vangkho nitna nom, seinou gol chengsa banga atatna. I pu i pate khosatna, chate naote, koimacha kicha louva, sa lhatna alhatnau, ju lhatna alhatnau gam ati ahi. Pu pasat sa i vangkho nitna nom, seinou gol chengsa banga atatna. Katu kacha sese, sa lhatna lha, khohsah behela alhatnau gam u ati ahi. Seinou gol chengsa banga atatnau. Amahon la, gam le go adalha tauvin. Ngaicheng in thong nusi tah mah le leu le, songkho taimong ngil ni hung um pon a. I ngaiche, i tu i cha ngaicheng, thigam ta jong leu, hiche i pu i pa gamsatna lhang hi, itia kisumil ding ham. Ngaicheng thong nusi nunga i vangkho, Limbel vanmang min loi bang athannau. Limbel vanmang min loi bang athannau ati chu, atu achate lekha them ding keuseh, hoitah a sikul kai ho, nikho khat na hijat athi leu, vannoi akho khong ahi. Hiche athao chun, America, London, hoikom ti umlouva, ahe nom ahi. Chungmun te chu le mi lekha them keuseh, alhan song jong aletna lena ajih u, amin jong ajih soh kei u, a class ajih u, English a ajih u, Indian sepai hon, hiche ho hi sikul chapang student ho hi, lungsetna beihela, suhkhel neilou ho hi, ngailutna beihela Indian sepai hon, themmona beiya nikho khat na athao ahi tia. English a ajih u chu, sepai ho ahung teng ule, voh le voh keh ngam lou u, abohdoh uva. Alekha jem lam khu tol lam ngat uva, olcha akhup jat u ahi. Anung teng ule Chongmun ten aphu kit jat u. Army ahung teng ule tacha abol u ahi. Tuvang army ahung talou jeh a kiphut phut tan ahi. Hiti khop chu ahi. Aga puhnat dan chu. Army ho jong mi sappao them chun avet uva ale ve ngam deh lou ahi. Suhkhel neilou sikul chapang. Pu pasat sa i vangkho nitna nom e, seinou gol chengsa banga atatna. Seinou gol chengsa banga atatna. Ngaicheng in thong nusi tah mah le leu le. Ngaicheng in thong nusi tah mah le leu le. Songkho taimong ngil ni hung pon a, songkho taimong ngil ni hung pon a. Ngaicheng thong nusi nunga i vangkho. Ngaicheng thong nusi nunga i vangkho. Limbel vanmang min loi bang thanna. Limbel vanmang min loi bang thanna. Limbel vanmang min loi bang thanna. Chung Pathen in kum sot hai bang ngang in. Chung Pathen in kum sot hai bang ngang in. Oja Gangte ho la sa le chun akap jong tam hi diu. Jao laiya theigo kimu juk ngai te. O, koipa von mun jang a kisil dem. Koipa von mun jang a kisil nei mo. Koipa von mun jang a kisil dem. Koipa von mun jang a kisil dei mo. Jom hiti sun jom in sil na. Jom hiti sun jom in sil na. Thangjom te. Helthang te gal la khat hung sang e. Thangtui naonu Kimsanga ka chun le. O, namchum choi in Chinlun sing ka jon hi. Namchum choi in Chinlun sing ka jon hi. Ka tha na ning tui tak na juk ngen te mun. Ka tha na ning tui tak na juk ngen te mo. Ka lap na phai kho yo lo kichoi hen. Ka lap na phai kho yo lo kichoi hen. Gangte la lam chan chu akitan. Puteu, Singsun hola, sima, Punung khogin khu a sung sanga khu, khulhang in 80, Singsun in 20, in 100 cheng ahi. Khulhang hon, chang seu samal hi hen nang chon na man le mol hi jong le, hausapu ado. He pu, hausapa, amahon lal atiu ahi. Lalpa, nang chon chon a i cho, ka chon diu ham ati le. Hausapan, mi jousen pute anei, upa anei. Iti kei Singsun chon tongpam chon a chu na chon thei diu ham. I chon na chi a i chon diu. Khulhang ho jong cha tum tum a, neo jo chon um in tin, len jo chon um in tin, thik chon um in tin, chon na jat chom chom jong na nei ding ahi. Keiho Singsun ding jong, a chom chom a ka chon nau um jip jip ahi. Hi a i chon na chi a i chon diu a. Hausa kai mana chu kei chon na na chon diu hilou. I chon na chi a i chon diu. Atia. Cha chu, Punung khogin Sungsang pan la a bol ahi. He simin simnun tho hitin. Malin malnun tho hite. U le nao e. Simnun tho le malnun tho. Simnun tho le malnun tho. Chimang kinul tho hite. U le nao e. Kidem to po hite tina ahi. Sima pan Singsun eiti, mala pan Singsun eiti, kolphai jadeng o e. Kolphai kaden na lama, kolphai kaden na lama, kolkim velbat phu kala, sing hi sun o e. Tua kala sai la chom la kai chu. Nei a u vangin aphai, nei a nao vangin apa ve. Kei ka u le ka nao u, o se lang ei som tam ta jo i. Sangsan ho, Thangum ho, gal in atha leu, Sangsan mi upa phula dinga che uva, ahung lengdoh ji. Chah tenga mi kahung lengdoh ji. Thang tenga mi khoi bang hang lom lom. Thang tenga mi khoi bang hang lom lom. Ka chin thamna tui bang ka ve u. Ka chin thamna tui bang ka ve u. Mi a u vangin apha ai, mi a nao vangin apa ave. Kei ka u le ka nao, o se lang ei som tam ta jo i. Lakai atam pehpeh jengin, kaijat chom chom a mihon ihet diuva, lakai jat chom chom a kasah ahi chu. He, sa a jong thim thu hing ting, sa a jong thim thu hing e, sa a jong thim thu hing e. Thim thu ja tam tui bang ka gop ka si lunghom ting lou ve. Thim thu ja tam tui bang ka gop ka si lunghom ting lou ve. Damlou ve dinga eikikou le, nao soh dinga eikikou le, meeting dinga eikou gam a leiya, nikho kitoh le, le chena di pen kihe thei talou. Hia chu. Sa a jong thim thu kahi, sa a jong thim thu hi nge, sa a jong thim thu hi nge. Thim thu ja tam tui bang ka gop. Thim thu ja tam a tui bang ka gop. Ka si lunghom ting lou ve. Pasal khat in si a jingkah khovah then then a si a ga vet le saju ana um a kap le su jeng. Bu al khu ni, sang sa va jing, sang jing tui toi, sang jing tui toi, si kong a mu, si kong a mu nge, si kong a mu nge, ka choi kol tiang pan nge, a meithal a dom a kau a chai. Si kong a mu nge, ka choi kol tiang pan nge, ka choi kol tiang pan nge, si kong a jal, si kong a jal, si kong a jal, si kong a jal. A kap su jeng ahi. Bu al khun ati chu, a cha khun khun a kipat na a che le, saju si a um chu, um na um a kap le su phe na, bu al khun in sang sa va jing, sang jing tui toi si ko, jingkah a tui don, sa ti na he, tui toi si kong a mu. Sikong amu nge kachoi kol teng paning a sikong ajal. Meithal kava kap le mi lum den ta. Rual khu ni sang sawa jing. Sang jing tui to, sikong amu, sikong amu nge. Sikong amu nge, kachoi kol teng paning e. Sikong ajung nge, kachoi kol teng paning e. Kachoi kol teng paning e, sikong ajal, sikong ajal, sikong ajal e. Mukot kachen lai uva, kapu kapau ti din kahaosapu meithal, kanu lampa Ngulkhosein ala a, la aphuh masa a, Agangte, Agang Thongkhopao Kipgen, ani chennate he ni he gang ati. Ama chun la sa kap thei lou. Kan o, baphul lu kadei be be jengin. Khat be in, eimopi jeng le kanom e ati le. Kani le kagang in baphul lu adei be se jengin ata. E kahaosapu meithal chal la, abaphul hol a chi. Ahile alu tong khat phul pia le na len akap. Eia chu Lungphai lum a, Pu Thongkhopao, Thongpao ko, Nuning Khoting te koma chu alhut jeng ahi. Hiche chu, cha gamlengpa akap masanga la aphuh ahi. Kachin kolte chembang pano. Jangphul vama avanong e. Jangphul vama kavano le ninu singlam bang bajong ve. Baphul chu kakam katin kani kom kalhut ning ati na ahi. Jangphul vama kavano le ninu singlam bang bajong veng o. Ninu singlam bang bajong veng o. Ninu singlam bang kavajon le. Ninu singlam bang kajon le. Sangbang damna nang nakhol ve. Sangbang damna nang nakhol ve. Kani le kagang in phatthei boh un tina ahi. Ta ba.